Madiwayan nunod isip ya magamgam, malamang kan di at kanapantyaan. Inertalara may salitay salita, ang araw kay dwara saksakay kang laman. Apo sinagtaray, impulos munsipan. Nung karo may narang apalamas taga, ibang si inarong pay payungan to ka. Sa markini kwang kuya in salita, ito ko'y lupa magkalatim mga, sakay kang biin matila-tila. Unturing at pumunparong pununturing, wadya at pagdukong pinupukya amin. Tuput-taklan, tuput pasyati pamburing, anda manaya at walalay pinapabing. Malamang kanbi, maugas o ugalim. Malamang kanbi, at kanapanpyaan.